Lettre F. G. Fin. Cette divinité, fille de la nuit, que Virgile place aux portes des enfers et qui apporte la stérilité dans les champs, est également décrite par Ovide sous l'aspect d'une femme accroupie dans un champ aride, où elle arrache quelques maigres plantes. Érysicton, le héros thessalien, fut sa plus tragique victime. Vema. Divinité latine qui personnifie la renommée. Fatum. Expression sacrée du destin chez les Romains, le fatum représente la volonté arrêtée des dieux et le sort attribué à chacun. Fauna. Cette épouse de Faunu, considérée par les Latins comme la mère du dieu Latinu, un des rois légendaires du Latium, protège les femmes contre la stérilité. Faune. Ces divinités romaines des bois qu'on peut comparer aux satyres grecs descendent, selon la légende, du roi Faunu, petit-fils de Saturne. Cependant, ils ne sont que des demi-dieux, et la mort est leur lot final après une longue existence. On les représente avec de petites cornes, une queue et des sabots de bouc. Faunu. Ce dieu est l'une des plus vieilles divinités de la religion romaine. Fils de Picue et petit-fils de Saturne, il est nanti d'une double attribution. D'une part, familier des bois, des plaines cultivées et des eaux très vives, il protège les cultures et veille sur les troupeaux. D'autre part, semblable aux œufs de Dodson, il rend des oracles en faisant bruisser les arbres. Ces fonctions agrestes ont engagé les artistes romains à le représenter comme un dieu barbu, vêtu d'une peau de chèvre, tenant soit la massue propre aux gardiens de bétail, soit la corne d'abondance, parce qu'il favorise la fertilité des champs. Aussi ne doit-on pas s'étonner qu'on l'identifie avec Pan, après l'hellénisation systématique des dieux romains. Il finit par porter les mêmes attributs que son homologue grec, cornes au front et pieds de chèvre. Un roi barbare que tua Hercule porte également le nom de Faunu. Faustulus. Ce berger, qui était peut-être l'intendant des troupeaux d'Amiliou, roi d'Albe, est mêlé de près à la légende romaine de Romule et de Remu. Ayant suivi, en effet, une louve dont l'agitation l'intriguait, il trouva les deux jumeaux dans son antre et les transporta dans sa cabane auprès de sa femme Acalarantia, qui se chargea de les élever. Faustulus instruisit les deux frères sur leur origine, et Romulus, sachant qu'il appartenait à une lignée de dieux et de rois, tua Amiliou, qui avait usurpé le pouvoir. Mais lorsque les deux frères se prirent de querelle, Faustulus, dit-on, tenta de s'interposer et fut tué dans la lutte. Plus tard, les Romains, reconnaissant, le placèrent dans leur panthéon. Fécondité. Principale déesse de la fécondité, Bonadea était invoquée et vénérée au cours de mystères strictement réservés aux femmes romaines. Ces dernières remerciaient la déesse soit de leur avoir accordé de nombreux enfants, soit, stériles, lui demandaient de les rendre mères. Les impératrices romaines, pour leur part, vouaient un culte particulier à la déesse allégorique fécondité à laquelle elles réclamaient une opulente postérité, afin d'assurer la pérennité de l'État romain. Les animaux domestiques étaient également placés sous la protection de dieux comme Faunu au palais, qui assuraient leur rapide et abondante reproduction. Félicité. Cette déesse appartient au groupe des nombreuses divinités allégoriques romaines. On la voit frapper sur les monnaies. Elle a l'aspect d'une femme corpulente qui tient le caducée d'Hermès et une corne d'abondance, l'un symbolisait la santé, l'autre, l'opulence, deux dons indispensables au bonheur. Féronia. D'origine étrusque, cette très ancienne divinité italienne aux attributions quelque peu obscures était vénérée notamment à Terracine, près du mont Soracte. Elle se rangeait, croit-on, au nombre des divinités des champs et des bois, dont elle assurait la fertilité. Fertilité. L'Antiquité a toujours craint les famines. La pluie et l'humidité, l'abondance des récoltes furent toujours à cette époque l'impératif essentiel de la survie de la civilisation. Les Romains, en particulier, qui longtemps préférèrent l'agriculture au commerce, multiplièrent les dieux de la végétation, de la fertilité. Ils vénéraient Cérès, déesse de la moisson, Priape, dieu des jardins et des vergers, Opécopia, divinité de l'abondance, Flora, qui favorisait la fécondation des fleurs, Pomone qui permettait aux fruits de mûrir. Ils demandaient à toutes ces divinités aide et protection en plaçant leurs statues, leurs symboles ou leurs attributs dans les champs et en leur consacrant des fêtes à date fixes. Fidèle. Cette personnification de la fidélité à la parole donnée trouve sa place parmi les divinités romaines à caractère abstrait, qui se sont multipliées tout au long de l'Antiquité.
Elle est comme la divinisation d'un caractère propre à un dieu. Ainsi, à côté de Jupiter, gardien et garant des serments, apparaît fidèle. Elle témoigne que toute loi, tout ordre social dépendent du respect de la parole donnée. Fleuve. L'élément liquide, l'eau et surtout le fleuve, animé d'un mouvement perpétuel et mystérieux, a joué un rôle important dans les civilisations antiques, parce qu'il était un facteur déterminant de fertilité et par conséquent de progrès économique. En outre, le fleuve dispense la fraîcheur, il purifie les coupables et les lave de leurs crimes, il est le témoin des générations successives, des civilisations et du passé. Les principaux fleuves de la Grèce et d'Asie mineure apparaissent souvent dans la mythologie sous l'aspect de dieux à l'apparence humaine. Au nombre de 3000, ils sont fils d'Océan et de Thétis, les frères des nymphes et parfois les pères des héros de légende. Aussi, on les voit souvent prendre part aux luttes que mènent les mortels les uns contre les autres. Ainsi, au moment de la guerre de Troie, Scamandre prend le parti des Troyens et entre en conversation avec Achille. Le plus célèbre de ces fleuves demeure l'Achelot, le plus grand cours d'eau de la Grèce, et l'aîné dans la généalogie des fleuves. Il est le symbole même, par sa puissance et sa majesté, de la pérennité de la Grèce. Sa force est indomptable, et seul Héraclès, à qui il veut ravir Déjanire, réussit à le vaincre après une lutte féroce. Flora. Adorée par les Sabins, Flora était la divinité des fleurs et du printemps. Afin d'expliquer cette attribution, Ovide a rattaché Flora à un mythe grec qu'il a assimilé à la nymphe Chloris, que Zéphyr épousait en lui accordant tous les pouvoirs sur la floraison printanière. Toujours d'après Ovide, elle aurait offert à Junon une fleur dont le simple attouchement avait le pouvoir de rendre une femme féconde. Ainsi, Junon, scène le concours de Jupiter, devint mère de Mars, et en souvenir de cette naissance, à laquelle Flora avait indirectement participé, les Romains accordèrent le nom de Mars au premier mois du printemps. Flûte. Avec la lyre, la flûte est le principal instrument de musique des anciens. Ceux-ci prétendaient qu'elle avait été inventée par Hermès pour charmer sa solitude et son ennui. Apollon, séduit par les sons mélodieux qui sortaient de ce rustique instrument, l'échangea contre une verge d'or, le caducée, et devint à son tour un habile joueur de flûte. Martial apprit à ses dépens et voulut rivaliser avec le dieu, il fut écorché vif. Une autre sorte de flûte, la syrinx, qui se tenait horizontalement contre la bouche, avait été taillée par pendant un roseau dont la nymphe qu'il poursuivait avait pris la forme. Folie. Mystérieuse, parfois soudaine, la folie frappe souvent les personnages de la mythologie. Elle est, la plupart du temps, la manifestation de la colère d'un dieu. Celui-ci envoie généralement les Érénies, qui tourmentent jusqu'à l'hallucination les criminels ou les meurtriers, parfois même tel groupe d'hommes ou de femmes qui ont commis des fautes collectives. Seule la purification peut mettre un terme aux accès de la démence. Elle est alors le signe privilégié du pardon des dieux. Sa faute lavée, le criminel fou redevient un être normal. Certaines divinités, associées au culte de Dionysos, telles les Ménades, sont soudain saisies du dieu et, comme possédées par une force mystérieuse, qui leur fait perdre la raison et les pousse dans des courses folles et tumultueuses à travers les campagnes. Il n'est pas jusqu'à l'épilepsie, le mal sacré, courte manifestation d'une espèce de démence, qui ne soit considérée, surtout chez les Romains, comme un signe de la présence, parfois bienveillante, des dieux. Fon. Fils de Janus, Fon était généralement vénéré comme le dieu des sources et des eaux courantes. Fornax. Ce nom latin, qui signifie four, servait à désigner une divinité qui présidait à la cuisson du pain. Elle était particulièrement vénérée au moment de la fête des Fornacalia. Fortuna. Jamais, sans doute, divinité n'a été plus redoutée par les Romains qui l'identifièrent avec l'atuché grec. Déesse de la chance aveugle et du hasard, elle offre aux mortels, selon ses caprices, la richesse ou la pauvreté, la puissance ou la servitude. Présidant à tous les événements de la vie, elle a tout pouvoir sur les hommes. Tenant une corne d'abondance et un gouvernail, parce qu'elle guide les affaires du monde, Fortuna, le visage voilé, et invoqué par les hommes, Fortuna Virili, par les femmes, Fortuna Mulebri, par les voyageurs, les cavaliers et par tous ceux qui exercent une activité sujette à l'incertitude ou au danger, dans ces sanctuaires les plus célèbres, à Antium ou à Préneste, on l'écoute, en tremblant rance ses oracles. Foudre. Attribut essentiel de Zeus, la foudre, représentée par 3 rayons parallèles, était considérée comme une des manifestations sacrées du dieu. Elle était sa parole et sa volonté de puissance. L'endroit où elle était tombée devenait un lieu de culte.
et les cadavres foudroyés étaient simplement recouverts de terre. Ils se trouvaient comme marqués désormais d'un signe mystérieux que de prêtres, spécialisés dans l'art figural, devaient interpréter pour le commun des mortels. Fraude. Divinité allégorique et infernale, incarnation du parjure, la fraude vivait dans les eaux du Cocyte, où elle cachait son corps monstrueux, terminé en queue de serpent, ne dévoilant que son visage hypocritement aimable et doux. Les artistes l'ont parfois représenté avec 2 têtes et le masque du mensonge. Furie. Ces démons du monde souterrain, inspirés des divinités infernales étrusques, occupaient une place importante dans la religion romaine, mais leur origine, leur nom et leur culte étaient empruntés aux 3 érignes grecs. Gaïa. Selon la cosmogonie hésiodique, Gaïa personnifie la Terre en voie de formation. Tout de suite après Chaos, elle émergea un jour du néant et donna naissance à un fils, Urano. Elle forma avec lui le premier couple divin, mettant au monde une génération de dieux et de monstres, les titans. Elle en acquit le nom de Titéia, les titanides, les cyclopes, les hécatonchires, les divinités marines, dont Nérée et Thomas, qu'elle conçut d'un de ses fils, Ponto, le flot. Elle aida Crono à mutiler son père en lui fournissant une faucille. Avec Gaïa s'accouplèrent d'autres divinités, le Tartare, entre autres, à qui elle donna le terrible Typhon. On lui attribue également l'enfantement des harpies, de Python, de Charybde. Gaïa, terre-mère, origine féconde de tout, ne tarda pas à prendre dans les cultes grecs et romains une importance considérable. Un hymne numérique la célèbre en tant que divinité de la fertilité du sol et protectrice, en raison de ses nombreux enfants, de la multiplication des êtres humains. Déméter, déesse des moissons, lui est souvent associée. Assimilée à Télu par les Romains, Gaïa devint, à l'époque classique, une divinité chthonienne. Galactophage. L'un de ces nombreux peuples fabuleux qu'Ulysse, dans l'Odyssée, croisa, pour son bonheur ou son malheur. Les galactophages étaient composés d'hommes qui, comme leur nom l'indique, se nourrissaient exclusivement de lait. Galatée. Polyphème aimait Galatée au corps blanc, née de Doris et de Nérée. Mais la laideur de Cyclope était si repoussante que la Néréide prenait la fuite à son approche et lui prêtait Rhéacie, jeune berger de Sicile. Retouchant cette légende, un satiriste grec prétend que le dédain de Galatée se changea en une prudente amabilité lorsqu'elle apprit que le Cyclope était fils de Poséidon. On prétend même parfois que Galatée se rendit au désir de Polyphème et qu'elle lui donna 3 fils, Galo, Celto et Illyrio. Galéoté. Apollon, son père, au cours d'un de ses voyages au pays des Hyperboréens, avait transmis à Galéoté le don de divination. Celui-ci émigra en Sicile, où il fonda, dans la ville d'Ibla, qui prit le nom de Galéoté, la célèbre race des devins de l'île, les Galéotes. Ganymède. La légende de Ganymède est sans doute originaire d'Asie mineure. Fils de Tro et de Callirhoé, le jeune Ganymède était réputé pour sa beauté. Zeus en tomba amoureux et se changea en aigle pour le prendre dans ses serres et le ravir dans les cieux. Ayant acquis l'immortalité, Ganymède seconde parfois Hébé dans sa tâche, en versant l'ambroisie à l'assemblée des dieux. Géant. Après avoir vaincu les titans, Zeus, ses frères et ses sœurs durent entreprendre une nouvelle lutte contre les géants, nés du sang qui coulait de la blessure d'Urano mutilée par Crono. Colosses d'une taille immense, ils avaient un torse terminé par une queue de serpent, d'une bravoure indomptable, ils entreprirent d'escalader l'Olympe en accumulant montagne sur montagne. Devant ce nouveau danger, les dieux appelèrent à l'aide Prométhée fils du titan Japet, et Héraclès, car un oracle avait prédit que seul un mortel pouvait faciliter la victoire totale des dieux. Héraclès repoussa les montagnes, qui s'écroulèrent sur les géants et les assommèrent, tandis que Zeus les foudroyait. Ceux qui survécurent, comme l'encelade, furent enfermés dans les profondeurs de la terre. Génie. Représenté sous la forme d'un serpent, animal spécifique du monde souterrain, le génie symbolise, chez les Romains, la force spirituelle et vivante des hommes, des empereurs, le génie de l'empereur, et des dieux, le génie de Jupiter. Tout être vivant est, en effet, accompagne par son génie, divinité individuelle qui le suit depuis sa naissance jusqu'à la fin de son existence, protège tous ses actes, et bénit en particulier les phénomènes de la génération et de la mort. Gérion. Monstre à 3 têtes et à 3 corps, Gérion était le fils de Chrysaor et de Callirhoé. Il régnait sur l'île d'Érétie, située sans doute près du détroit de Gibraltar. Il possédait des bœufs magnifiques gardés par le berger Zoricion et par Orthro, un chien féroce à 2 têtes.
Arrivant dans les États de Gérion, Héraclès commença par étrangler le berger et le chien, puis assomma à mort Gérion lui-même. Il put s'emparer ainsi du troupeau et s'embarquer pour la Sicile avec son précieux butin. Glauco. Ce dieu marin, avant de devenir immortel, n'était qu'un pauvre pêcheur de Béotie. Un jour qu'il avait ramené sur le rivage le produit de sa pêche, il vit, à son grand étonnement, les poissons se mettre à frétiller et retourner par bonds successifs vers la mer, où ils disparurent. Glauco les avait posés sur une herbe magique semée par Chrono. Il en avala quelques brins et se sentit attiré par la mer, dans laquelle il plongea. Téthie et les Néréides le purifièrent de son enveloppe mortelle, et Glauco prit l'aspect d'un digne vieillard à la barbe et aux cheveux couleur de mer, au torse recouvert d'algues et terminé par une queue de poisson. Il rendait des oracles, écouté avec respect par tous les marins. Il figure aussi dans les légendes des Argonautes, aux côtés desquels il se trouve lors des combats contre les Tyrrhéniens. Un autre Glauco, roi d'Éphire, la future Corinthe, était le fils de Sisyphe et le père de Bellérophon. Il était célèbre dans son royaume pour son habileté à monter à cheval. Comme il voulait donner plus de puissance encore à ses cavales, il les empêchait de s'accoupler à Aphrodite, vexé de cette offense aux lois de la nature, reçut de Zeus l'autorisation de punir le roi. La déesse fit boire les cavales dans une source sacrée et leur donna le pouvoir de manger de la chair humaine. Aussi, lors des jeux funèbres donnés en l'honneur de Pélia, Glauco fut renversé de son char, dépecé et dévoré par ces rapides et carnivores coursiers. Philippe le Chaud, cet autre Glauco, arrière-petit-fils du précédent, est connu surtout par ses exploits au cours de la guerre de Troie. Un jour, dans un combat, il croisa Diomède, qui se trouvait dans le camp opposé. Mais ils s'aperçurent tous deux qu'ils étaient unis par les liens sacrés de l'hospitalité, puisque le grand-père de Diomède avait accueilli Bellérophon, grand-père de Glauco, dans son palais et lui avait accordé des cadeaux. Les deux guerriers, sur le champ de la bataille, revoulèrent le geste de leurs ancêtres et échangèrent leurs armes. Glauco, tué par Ajax, fils de Télamon, fut, dit-on, transporté par les vents en Lycie, où il fonda la première génération des rois de ce pays. On raconte aussi qu'un Glauco, fils de Minos et de Pasiphae, poursuivait une souris lorsqu'il disparut. Là de le rechercher, Minos apprit de l'oracle de Delphes que celui qui pourrait donner une interprétation de la métamorphose quotidienne d'une des vaches de son troupeau en blanc, en rouge et enfin en noir, celui-là seul retrouverait son fils et le sauverait. Un certain Polyido réussit, ce pelage, dit-on, change comme l'aspect d'une mûre au cours de sa maturation et il découvrit aussitôt le corps du petit Glauco, noyé dans une jarre pleine de miel. Minos enfermant alors l'astucieux devin avec le corps de son fils et lui ordonna de le ressusciter. Polyido frotta le corps du petit enfant d'une herbe magique apportée par un serpent, et Glauco revint à la vie. Gordia. Un oracle avait prédit aux Phrygiens, accablés par les luttes intestines et la vacance du pouvoir royal, qu'ils devraient proclamer roi celui qui leur apparaîtrait sur un char attelé de bœufs. C'est ainsi que Gordia se présenta à leurs yeux, ils le proclamèrent aussitôt souverain de Phrygie. Le roi Gordia, en témoignage de reconnaissance, fonda la ville de Gordion, consacra son char à Zeus, et fit autour de son timon un nœud si compliqué qu'on prédit l'empire souverain sur l'univers à celui qui, un jour, pourrait le défaire. Au IVe siècle avant J.C., Alexandre le Grand passant par Gordion tira son épée et trancha le nœud gordien. Gorgone. Elles étaient trois sœurs Sténo, Euriale et Méduse, filles de Phorcie, que Ponto engendra, et de Céto, qui eut l'océan pour père. Divinité primordiale, elles résidaient non loin du royaume des ombres, dans des lieux inconnus. Elles offrent au regard un aspect terrifiant. Elles ont une tête énorme, hérissée d'une chevelure vipérine, des dents aussi longues que des boutoirs de sanglier, des ailes d'or qui leur permettent de cingler à travers les airs. Leurs yeux démesurés changent en pierre quiconque les fixe. Seule Méduse, la plus célèbre des Gorgones, est mortelle. Elle périt de la main de Persée. Gré. Leur nom signifie les vieilles femmes, en grec graïe. Au nombre de 3, Péphrido, Énio et Dino, elles étaient nées de l'union de Phorcie et de Céto, parents de nombreux autres monstres. Décrépites, elles portaient des cheveux blancs et ne possédaient à elles 3 caneuils et une dent, qu'elles se prêtaient tour à tour. Sœurs des Gorgones et chargées de garder le chemin qui conduisait à leur demeure, les grès sont mêlés de près à la légende de Persée et de Méduse. Le héros leur déroba leur œil et leurs dents, et, profitant de leur sommeil, il passa scènes d'hommage. Suivant une autre version, Persée n'accepta de leur rendre la vue que si elle lui indiquait l'endroit où les nymphes cachaient des sandales et le casque d'Édée, qui rendait invisible. Muni de ces objets, il put trancher la tête de Méduse. Griffon.
oiseau fabuleux à la tête d'aigle et au corps de lion ailé, les griffons gardaient les trésors d'Apollon dans le pays légendaire des Hyperboréens, en Scythie. Ils se battaient fréquemment avec les représentants d'une peuplade mythique, les Arimasps, qui ne possédaient, chacun, qu'un seul sens doute parce qu'ils fermaient l'autre pour tirer à l'arc, et qui cherchaient sans cesse à s'emparer des trésors surveillés par les monstres. Cette légende pourrait tirer son origine des mines d'or qu'on trouvait en Russie et spécialement dans l'Oural. Giguet. Ce personnage historique, roi de Lydie, vers la fin du 8e siècle avant notre ère, est le sujet d'un certain nombre de fables. Giguet n'était qu'un modeste berger de Lydie, lorsqu'il découvrit un jour, dans les flancs d'un cheval d'airain, un anneau d'or qui possédait le pouvoir de rendre son porteur invisible. Ambitieux, Giguet le passa à son doigt et se rendit chez le roi Candoule, qui l'assassina en toute impunité. Il prit sa succession et épousa la reine. Le roi confia ses richesses au trésor des Athéniens, à Delphes. L'un des hécatonchires porte aussi le nom de Giguet.